El invierno está cada vez más cerca de Polonia. En Varsovia, el dorado ha ido invadiéndolo todo y la gente quiere saborear hasta la última gota de una belleza que pronto será solo un recuerdo. El otoño se aferra a sus últimos días con sol. Es la estación de Federico Chopin. En el año no hay mejor momento que este para evocar al romántico compositor polaco. En Varsovia se le venera. En cada lugar relacionado con su vida han instalado un banco que reproduce su música. La música de Chopin acompaña las esquinas de su existencia en esta ciudad en la que vivió muy poco tiempo, pero en la que pidió que cuando muriese depositaran su corazón. Y así fue. Su corazón se guarda en esta iglesia. Se llama de la Santa Cruz. Poco tiempo después que falleciera el gran músico con solo 39 años, su hermana lo trajo escondido desde París en un frasco con coñac. Y aquí se resguarda como una reliquia sagrada para los polacos y el mundo. Cuando llegó el corazón de Chopin a Varsovia, Polonia vivía una de sus épocas más dolorosas. Las potencias europeas que la invadían la habían borrado del mapa. Ya la música de Chopin estaba estrictamente prohibida. Sus composiciones, con raíces en las más profundas tradiciones polacas, significaban un grito de rebeldía y esperanza para la sufrida nación. Aún se conservan los anuncios de sus últimas presentaciones en el Teatro Nacional, poco antes de que su música solo se pudiera escuchar clandestinamente. Aquí ofreció su primer concierto con solo 8 años. Aquí, de adolescente, tocaba el órgano durante la misa. En esta esquina, amigos y admiradores lo despidieron una noche lluviosa de noviembre, ya casi terminando el otoño que tanto disfrutaba. Tenía 20 años, iba con la ilusión de perfeccionar su arte por Europa y con el alma dolorida por el sufrimiento de su gente que moría cada día en las calles en protestas contra el invasor. Nunca pudo regresar a su amada Varsovia. Años después, al morir, solo lograría enviar su corazón y su música para que latieran por siempre juntos en el alma de la nación polaca. Julio Acanda, Sistema Informativo de la Televisión Cubana.